Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag nga oras yu amin ubing, ang nagagaget nga agadal, ken kastamet kada kayo anaanos, ken managayat anagannak. At tuyak, tapno awisan kayo manen, iti maysa nga episode apakapidutan tinaimbag nga adal ken sursuro. Umay kayon, dito'y Tirad Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siya, ni Maestroyo, Jansen Magtahas, iti Filomeno G. Gagarin Elementary School, ang mangidalan kada kayo ti MTB MLE Iloco, Grade 2. Sakbay tayo arugyan, ti leksyon tayo itanga aldaw, intayo mampay amuen, dagiti sumaganad apaganurutan. Umuna, adda lapis kan papel, wenno notebook yo ang nakasagana tapno maisurat yo dagiti napapateg a konsepto ken dagiti maited nga aramiden. May kadwa, dumngeg ken agbuya ang nasayaat ken ni maestro ken ti may katlo, masapul ang naalibtak kayo nga agaramid iti piaramid ko. Nakasagana kayo kadin ubing? Iti daytoy nga episode, adalan tayo dagiti pangsandianagan wenno pronoun. Anya nga ta dagiti na duma-duma a pangsandianagan. Kasano tayo abigbigen dagiti na duma-duma a pangsandianagan. Ken kaano tayo nga usaren ida. Daytoy nga adalan tayo ket naibasar ti most essential learning competency ang naglaon ti use the following pronouns when applicable. Letter A, demonstrative pronouns. B, subject and object pronouns. And letter C, possessive pronouns. Ti panggep tayo iti daytoy a panagadal. Ket A, mausar dagiti demonstrative a pangsandi. B, mausar dagiti pangsandi anagan ken pangsandi a banag. C, mausar dagiti agtagikwa a pangsandi. Ken letter D, maisurat dagiti demonstrative a pangsandi, pangsandi anagan ken pangsandi a banag ken agtagikwa a pangsandi. Ken ti maudi, letter E, mapili dagiti pangsandi a nausar iti sarita. Tataubing, sakbay tayo arugyan ti adalan tayo, awisan kayo amang sungbat iti umuna nga activity tayo, babaen iti panang timbukelyo kadagiti nausar a pangsandi iti tunggal bilang. Iti umuna, naimbag abigat kada tayo amin. Anya kadi tinausar a pangsandi iti sarita. Ti usto asungbat ket kada tayo. May kadwa, bagik ti lapis nga agmaris ti berde. Anya kadi tinausar a pangsandi iti sarita. Ti usto asungbat ket bagik. Daytoy ket napintas a sabong. Anya kadi tinausar a pangsandi iti sarita. Daytoy. Ti may kapat, dagijay ket liblibro. Anya kadi tinausar a pangsandi iti sarita. Ti usto asungbat ket dagijay. Adda kadi upat a naalayo ubing, no wen, nalaing. No saan kayo ang madanagan, agigiddan tayo amang sukisok ti lubong dagiti pangsandi. Ti umuna nga adalan tayo, ket ti demonstrative a pangsandi, demonstrative pronoun.
Anya nga ta ti makunkuna a demonstrative a pangsandi. Kasano ken kaano tayo nga usaren daytoy. Ti demonstrative a pangsandi ket isu ti pangsukat tayo ti pangnagan nga itudtudo. Kas iti adda iti ladawan, adda maysa a babae ken maysa anwang. Ti kuna ti babae, dayta tinwang. Tapno masurusuro tayo analaing ti demonstrative pronoun, agdingeg analaing kini teacher. Dagiti us-usaran tayo a demonstrative a pangsandi wenno demonstrative pronoun. Daytoy, dayta, dayjay, dagitoy, dagita, ken dagijay. Dagitoy adda iti ngato ket usaren tayo no iti tudtudo tayo ket bugbugtong wenno maymaysa. Usaren tayo met dagitoy adda iti baba no ti itudtudo tayo ket ad-adu ngem maysa wenno adwan. Unaen tayo ti daytoy. Usaren tayo ti pangsandi a daytoy no ti itudtudo tayo ket adda kada tayo wenno igiggaman tayo ket ti bilang na ket maysa. Ti ubing ket adda iggem na a maysa a sabong. Daytoy ti sabong. Isaruno tayo ti dagitoy. Usaren tayo ti dagitoy no ti itudtudo tayo ket adda kada tayo wenno iggem tayo ket ti bilang na ket ad-adu ngem maysa. Ti ubing iti ladawan ket adu ti iggem na a sabsabong. Dagitoy ti sabsabong. Laglagipen tayo ubing, ano adda kada tayo wenno iggem tayo ti banag nga itudtudo tayo, usaren tayo ti daytoy no maymaysa wenno dagitoy no ad-adu ngem maysa. Isaruno tayo met ti dayta. Usaren tayo ti pangsandi a dayta no ti itudtudo tayo ket asideg kada tayo ket ti bilang na ket maysa. Kas iti babae adda lamisaan iti asideg na. Dayta ti langisaan. Usaran tayo met ti pangsandi adagita no ti itudtudo tayo ket asideg kada tayo ket ti bilang na ad-adu ngem maysa. Kas iti babae adda mano kadi ti lamisaan iti asideg na ubing. Wen adda tallo a lamisaan iti asideg na. Dagita ti lamlamisaan. Laglagipen tayo ubing, ano ti adda Gurema. Laglagipen tayo ubing, ano adda iti asideg tayo ti banag, wenno dagiti banag nga itudtudo tayo, usaren tayo ti dayta no maymaysa, wenno dagita no ad-adu ngem maysa. Isaruno tayo met ti dayjay. Usaren tayo ti pangsandi a dayjay no ti itudtudo tayo ket adayo kada tayo ket ti bilang na ket maysa. Kas iti ubing makitkita nan ti balayda ngem adayo pay laeng. Dayjay ti balayni. Usaren tayo met ti dagijay no ti itudtudo tayo ket adayo kada tayo ket ti bilang na ket ad-adu ngem maysa. Itudtudo ti ubing ti bambantay. Dagijay ti bambantay. Laglagipen tayo ubing, ano adda iti adayo ti banag nga itudtudo tayo, usaren tayo ti dayjay, no maymaysa wenno dagijay, no ad-adu ngem maysa wenno adwan. Ulitin tayo ubing, no iggem tayo ti banag, usaren tayo ti daytoy no bugbugtong wenno maymaysa, wenno dagitoy no ad-adu ngem maysa wenno adwan.
Numet asideg kada tayo ti banag nga itudtudo tayo, usaran tayo ti dayta no bugbugtong, wenno dagiti no ad-ado ngem maysa wenno adwan. Numet adayo kada tayo ti banag nga itudtudo tayo, usaran tayo ti dayjay no maysa wenno bugbugtong, wenno dagijay no ad-ado ngem maysa wenno adwan. Activity time! Ibaga ti umno, no usto tinausar a demonstrative apang sandi itinaited a kasasaad. Ibagamet ti saan, no saan nga usto tinausar apang sandi. Igem ni Ana ti bola. Daytoy ti bola. Usto ka di ubing, ano igem tayo ti maymaysa a banag usaran tayo ti daytoy? Wen usto, no igigaman tayo ti banag ket maymaysa, wenno bugbugtong usaran tayo ti daytoy. Nalaing. May kadwa, intudok dagiti sabsabong. Dagita ti sabsabong. Usto ka di ubing, ano itudtudo tayo dagiti adu abambanag usaran tayo ti dagita? Wen, usto. No itudtudo tayo ti banag nga ad-adu ngem maysa wenno adwan ket asideg kada tayo usaran tayo ti dagita. Ti may katlo, intudo ni Lita ti mula ti asideg na. Dagita ti mula. Usto ka di ubing, tinausar apang sandi? Anya ka di ti umno asong batayo? Umno, wenno saan? Saan? Nalaing. No ti itudtudo tayo, iti asideg tayo ket maymaysa, usaran tayo ti dayta. Dayta ti mula. Ti may kapat, igem ni Mona ti maysa a lapis. Daytoy ti lapis. Usto ka di ubing ti imbaga ni Mona? Wen umno, usaran tayo ti daytoy no igem tayo ti maymaysa a banag. Ti may kalima, intudo ni Fiona dagiti bitbitwen. Dagijay, dagiti bitbitwen. Usto ka di ubing, ano itudtudo tayo, ti adayo kada tayo, ket ad-ado ngem maysa wenno adwan, usaran tayo kadi ti dagijay. Wen nalaing. Anya pa yen, dagiti demonstrative apang sandi nga inadal tayo. Daytoy, dagitoy, dayta, dagita, dayjay, ken dagijay. Quiz time! Iti papel yu ubing, mangisurat iti bilang maysa, inggana ti 5. Isurat yu ti umno a demonstrative apang sandi, a mabalin a mausar no agaramidak iti sarita, babaen kadagiti sarita nga ipakita. Iti umuna, ipakpakita ni Flor dagiti badbado na. Anya nga rod ti usaran tayo apang sandi no agaramid tayo ti sarita. Dagitoy, wen, kunanto ni Flor, dagitoy dagiti badbadok. Dagitoy. Ti may kadwa, nakita ni Jen ti lapis na ket intudo na. Anya nga ta apang sandi ti usaran ni Jen no ibaga na ti ayan ti lapis na. Dayta, wen, ti kunanto ni Jen, dayta ti lapis ko, dayta. May katlo, agkarkaraid ni Bea iti bulbulong nga adda iti samo na. Anya nga ta ti usaran ni Bea apang sandi ubing.
Dagita, when. Dagita ti karkaraiden ni Bea a bulbulong. Dagita. Igem ko ti bag ko. Anya nga taapang sandi ti usarek ubing. Daytoy. Daytoy ti bag ko. Daytoy. Ti may kalima, itudtudo ni Dina ti bantay. Anya apang sandi ti usaren ni Dina ubing. Dayjay. Dayjay tinatibker ken natayag a bantay. Dayjay. Adda kadi upat wenno lima a naalayo ubing, kablaawan kayo. No nabababangen upat tinaalayo, saan kayo a maawanan tinamnama ta mabalin nyo a sublianto ti inadal tayo. Isaruno tayo nga rod, ti may kadwa a paset ti leksyon tayo. Ti may kadwa nga adalan tayo, ket pangsandi anagan, wenno subject pronoun. Anya nga ta, ti makunkuna a pangsandi anagan, wenno subject pronoun. Sangsang kamaysa tayo nga rod, nga mangammo, ken mangpadas a mangusar, ti pangsandi anagan, wenno subject pronoun. Dagiti personal apang sandi anagan anaya baba, malaksid iti ida, ken dagiti pang sandi anagan ti panagtagikwa anaya baba met, ket maararamat a paipos dagiti sapasap anagan, pangiladawan, tignay, ken pangiladawan iti tignay, ket ti kaano man, saan ang maisurat dagitoy nga agmaymaysa wenno saan da ang maisina. Adda tallo a persona ti pangsandi anagan. Ti umuna a persona ket ti mismo agsasao iti patang. Ti met may kadwa a persona ket ti kapatpatang ti agsasao. Ken ti may katlo a persona ket ti awan iti agsasao ken ti kapatpatang na. Nayunan tayo wenno silpuan tayo, ti udi, ti puon a balikas, ti ak. Wenno kay, no sika a mismo ti agsasao, ket maymaysa ti pagpapatangan. Kas iti, tao ak, sangok. Numet ad-adungem maysa, ket maysa ka kadagiti pagpapatangan, nayunan tayo, wenno silpuan tayo ti udi, ti puon a balikas, ti kami, tayo, wenno ta, kas iti, tao kami. Nakasango kami. Tao tayo. Nakasango tayo. Tao ta. Nakasango ta. Nutimet kapatpatang tayo ti topiko, nayunan tayo ti ka, no may sana, wenno kayo. No ad-aduda, ngem maysa. Kas iti, tao ka, nakasango ka, tao kayo, nakasango kayo. Iti met may katlo a persona, wenno awan kada kayo nga agpatpatang ti pagpapatangan, awan ti kay batugan apang sandi anagan ti maymaysa, wenno bugbugtong. Ket ti adwan wenno ad-adungem maysa, nayunan ti da, ti puon a balikas wenno usaren ti ida. Tao da. Tao ida ti pagaramidan ti tinapay. Activity time. Ibaga ti balikas anakay silpuan ti pangsandi anagan babaen kadagiti ladawan. Agay ayamak ti bola. Ayan ti pangsandi anagan. Agay ayamak. Ti pangsandi anausar ket ak. Napili kami nga agsala iti programa ti pagadalan. Ayan ti pangsandi anagan. Napili kami. Ti
ti pangsandian na usar ket kami. Nagsagadak an nasapa tatay bigat. Ayan ti pangsandi anagan. Nagsagadak ti pangsandi na usar ket ak. Mamang ken ading ko ida. Ayan ti pangsandi anagan. Ida. Ida laeng ti pangsandi anagan asaan ang maisilpo iti puon a balikas. Mapan kami jay pagadalan. Ayan ti pangsandi anagan. Mapan kami. Ti pangsandi na usar ket kami. Nasurutan yu metlaeng kadi ubing? Nalaing. Quiz time! Pilien dagiti pangsandi anagan iti sarita. Isurat yu iti papel. Umuna, isursurunak nga agbasa ni tatang. Anya abalikas tinakaisilpuan ti pangsandi anagan. Isursurunak. Ti pangsandi anagan ana usar ket ak. Naragsak kami nga agay ayam iti playground. Anya abalikas tinakaisilpuan ti pangsandi anagan. Naragsak kami. Ti pangsandi anagan ana usar ket kami. Siyak ni Pinky, nadayawak nga ubing. Anya abalikas tinakaisilpuan ti pangsandi anagan. Nadayawak, ti pangsandi anagan ana usar ket ak. Nalaing kakadi nga agbasa. Anya abalikas tinakaisilpuan ti pangsandi anagan. Nalaing ka, ti pangsandi anagan ana usar ket ka. Ti maudi, makisalip tayo nga adda iti may kadwa atukad ti kinantaan. Anya abalikas tinakaisilpuan ti pangsandi anagan. Makisalip tayo, ti pangsandi anagan ana usar ket tayo. Adda kadi upat wenno lima a naalayo ubing? Kablaawan kayo, no nabababangem upat tinaalayo, saan kayo ang maawanan tinamnama tamabalin nyo asublianto ti inadal tayo. Agyamanak grade 2 ti panagdengeg ken panagbuyayo iti daytoy nga episode ti MTBMLE Iloco. Sapay kuma tanakay batiak ti kabarbaro a sursuro ken nanayunan dagiti amuyo may panggep ti pangsandi anagan wenno pronoun. Manen, daytoy ni Teacher Jansen ang mangibagbaga kada kayo, tinapintas ang masakbayan ket para kadagiti mamati ti pintas dagiti arapaapda. Aging gamanen iti sumaruno nga intay panagkikita. Bye-bye!